Hei, siin täna räägime hariliku murdude võrdsusest. Ehk siis me otsime, kuidas oleks mingi murd, harilik murd, see on küsimärk, vaatame küsimärk 1 ja 3 ja millal see võrdub mingi muu hariliku murruga. Ehk siis oletame, see on harilik murd 2, küsimärk 2 ja 4. Ja me räägi siis sellistest puhtudest, kus küsimärk 1 võrduks küsimärk 2-ga. Et see ei tohi võrduda. Noh, ehk siis näiteks 2/3 võrdub 2/3, see on võrdne küll, aga kuna me tahame leida, et need ülemised numbrid on erinevad, ehk siis need ei oleks samad numbrid, või siis ka, et need alumised numbrid oleksid erinevad, mitte samad, siis see hetkel ei sobi. Otsime mingit muud asja. Ja võtame kohe, hakkame siin näidetest pihta, midagi muud ei ole. Võtame koogi, mis on jagatud 2. Ja see sisuliselt on, oletame, et me sööme poole ära. Nii, me sööme poole ära. Ja pool, mis see on, et palju me siis ära sõime, on 1/2. Kirjutan selle alla poole, siis on rohkem ruumi. 1/2. Nii, ja kuna me nüüd selle ära sõime, siis meil on 1/2 söödud ja 1/2 on ka tegelikult söömata. Nii. Aga kui me võtame nüüd koogi, aga nüüd lihtsalt jagame selle ühe võrra rohkemaks, sest meil oli, alguses oli pooleks jagatud, nüüd on veel teistpidi ka ristiga jagatud. Ja sööme sellest ka poole ära, Pool. Me oleme kõht on tühi ja sööme poole koogist ära. Ehk siis me oleme saanud jällegi pool koogist ära. Ja kirjutame selle murru kujul lahti. Meil on siin 1-2 tükki söödud, 2 võrdset tükki ja 1, 2, 3, 4 on kokku. 4 tükki on kokku. Ehk siis ma arvan, siin juba tuleb esimene mõte, et kuidas, missugused harilikud murrud võiksid võrdsed olla. Et need värvitud alapoolest juba tunduvad võrdsed olevat. Nüüd, kui ma ütlesin, et ma söön ka poole ära, ma juba ütlesin, et ma söön sama palju ära kui esimene kord. Ehk siis siin peaks mingi selline võrdsus juba sees olema. Võiks vähemalt olla, ma ei tea, kas sa näed seda või ei. Aga võtame veel ühe koogi ja jagame, mul on ikka väga näljane ja sööme jälle poole ära. Ja kui ma nüüd selle poole ära märgin siin, ma olen nüüd need ära söönud. Ja kui ma nüüd selle välja kirjutan ka, siin on 1, 2, 3, 4 ja siin on kokku 8 tükki siis võib ma olen iga kord söönud poole ära koogist ja pool on sisuliselt sama suur alati. Pool ei ole suurem. Üks pool ei ole teisest suurem. Siis võiks ju mõelda, et neid kõiki saab omavahel väga hästi võrrelda, sellepärast, et igast koogist olenemata paljudeks tükkideks tehtud on, alati on pool ära söödud ja pool on alles. Ehk siis on sisu poolest nad on võrdsed. Kui ma siin vaatan neid, mitu tükki siin on, siis nad ei ole võrdsed, aga kui me vaatame seda, palju nende ala kokku on, et palju nendest alles on igast ühest pool alles. Ja pool võrdub poolega ja pool võrdub poolega. Samamoodi need koogid omavahel, ehk siis palju seda kokku alles on sama palju, pool on igat ühte alles. Ehk siis ka sellest tuleneb meil siis murdudesse. Et kui meil siin on 1/2, siis tegelikult see on sama, mis 2/4, see on sama, mis 4/8 ja me võiksime tegelikult veel nii edasi minna. Aga kuidas nüüd seda teada saada, et me võime, miks täpselt 4/8, miks mitte näiteks 5/8 ei ole sama, mis 1/2? Et kuidas me seda teada saame? Seda ma näitan. Nii, ühesõnaga, alustame siit, et loeme kokku, palju siis tükke on. Siin on palju tükke oled ära söönud. 1 tükki sõid ära. Siin sõid 2 tükki ära. Siin sõid 4 tükki ära.
ehk siis iga kord, kui ma olen ühe koogi võrra edasi läinud, siis on mul on söönud ära 2 korda rohkem kui eelneval. Ehk siis 1-st 2-ni sõin ära 2 korda rohkem, 1 tükk sõin siin ainult ja siin on 2 tükki, 2 tükist 4 tükini sõin ka 2 korda rohkem ära. Ja kui me loeme palju üldse koogil tükke oli, siin oli 1-2 tükki, siin oli 1-2-3-4 tükki, siin oli kokku 8 tükki. Nii, ja sa võid tähele panna, et siin toimub sama asi, et 2-4 vahel on 2 korda, ehk siis tükk on 2 korda rohkem tulnud. Samamoodi on 4 ja 8 vahel tükke on 2 korda rohkem. Et alati see suureneb 2 võrra. Ja kui sa nüüd sisust võiksime siia murrujoone tõmmata nende vahele, kuna siin on üks 1/2, 2/4 nagu murdudes või 4/8 nagu 4/8 siin, siis sa tegelikult väga lihtsalt võid aru saada, et kui me läheme 1/2 2/4 juurde, siis me suurendame lugejat 2 korda. Samamoodi, kui me liigume 2/4 4/8 juurde, me suurendame lugejat 2 korda. See oli nagu siin. Ja kui me läheme nimetajatega, siis juhtub sama asi. Ehk siis me suurendame nimetajat 2 korda. Ja kui me nüüd kirjutame välja selle, mida see siis sisuliselt tähendab, kui me paneme 1/2-le, paneme 1-le 2 juurde ja 2-le 2 juurde. Mida see sisuliselt tähendab? Ehk siis see on siis 1/2 korda 2. See oli siis, kui ma x ei kirjuta siia. Sest see x tähendas siis nagu korda. Kui ma ütlen korda, siis ma kirjutan x. Nii. Ja see võrdus siis 2/4. Ja minu uudishimu pälvis see osasid. Mida see tegelikult tähendab? Kirjutame selle siia välja. Ehk see on 2/2. Millega see võrdub? Ma arvan, et sellega see probleem ei ole, sest see võrdus sama, mis 2 jagatud 2-ga. Ja 2 jagatud 2-ga me juba korrutustabelist teame, et 2 sisse mahub 2 täpselt 1 kord. Ehk siis, kui me kirjutame selle veel lahti, siis me oleme sisuliselt teinud 1/2 korda 1. Oleme korrutanud selle 1-ga läbi. Aga kuna see 1 oleme välja kirjutanud mitte 1-na, vaid 2/2-kuna, siis on 1/2 korda. See ei pea seda korrutamisest ei ole väga palju teadma. Vaadlikmurdude korrutamist seda pärast poole, aga lihtsalt see on väike soendus, näed, kuidas me seda üles kirjutan. 2/2-ga. Ja sisuliselt, mis me teeme, on see, et me korrutame 1 korda 2 korda 2 ja 2 korda 2. Ja kui sa korrutad 1 korra 2-ga, siis saadki 2 ja korrutatud 2 korda 2-ga saadki 4. Ehk siis oleme nagu võlukunsti teinud, et me oleme korrutanud 1/2 1-ga ja oleme saanud kokku tulemuseks 2/4. Huvitav. Teeme ühe veel läbi. Loome siit pooled kokku. Palju pool on. Vaatame, kas see selle puhul ka, et meil oli kuni 4, et see toimis, vaatame, kas see veel suuremana ka toimub. Võtame 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tundub pool olevat. Ehk siis meil on 8 tükki ja kui me pool oleme sellest ära söönud, siis me oleme kokku 16 tükki. Ja nüüd võrdleme seda 8, see sisuliselt on siis see on sisuliselt 8 16. Ja kui me võrdleme seda 1/2-ga, et meil on siin 1/2. Et kuidas me nüüd saame teada, mis me sisuliselt enne me korrutasime 1/2 1-ga, teeme seda samamoodi, üritame korrutame seda 1-ga. Ja minu küsimus on nüüd see, et kuidas me saame sellest 8 16. Kuidas me saame? Et me teame, et need võrduvad, ehk siis küsimus siin ei ole, kas need võrduvad, kuna me saime siit poole ära ja siin poole ära,
aga kuidas me saame teada nagu, et kui palju siis, mis see ühe asemel peab kirjutama? Ennem kirjutasime ühe asemel 2 jagatud 2-ga, et pane korra video pausile, proovi leida, mis ühe asemel peaks olema. Nii, kui sa tagasi oled, siis ma üritan leida, mis see ühe asemel peaks olema. Sisuliselt me võrdleme nüüd, me otsime, et kui meil on 1 kahendik, see on siis korrutatud mingi arvuga, paneme siia näiteks, mis meil oli, me kasutasime küsimärki, küsimärk, see väga viisakas viis üleskirjutamiseks ei ole, aga las ta olla. Me ei saa seda sassi ajada kuidagi. Ja see küsimärk on sisuliselt võrrutatud 1-ga. Küsimärk jagatud küsimärgiga on 1, ehk siis see on see osa on võrdne sellega. Ja see võrdub 8 16-ndikuga. Ja nüüd me sisuliselt saame otsida, mis on 1 korda midagi võrdub 8 ja see peaks olema sama, mis see küsimärgiga korrutamine, ehk siis kui sa küsimärgiga korrutad 2, siis pead saama 16. Ehk siis meil on 2 arvutust siin, mis tuleb. Ehk siis 1 korda midagi on 8 ja 2 korda midagi on 16. Ja kuna meil korrutustabel on selge, siis meil üsna lihtsalt me juba teame tegelikult, et see küsimärk, et see tõsi oleks, siis see küsimärk peab olema siin 8. Ja samamoodi siin, kui tahame 2 saada 16, et ühe arvuga peame korrutama, siis see on samamoodi 8. Ehk siis me oleme teinud selle ühe, mis meil oli siin, ehk siis alguses oli 1, siis me oleme selle ühe teinud, et saada 18 16-ndikku, me oleme teinud 8 8-ndikuks, mis just on 1. Meil selleks korraks on, sul peaks mingi aim olema sellest, missugused harilikud murud on võrdsed ja peaksid olema enda pagasisse midagi juurde pannud. Mine kindlasti harjuta harjutusväljakul ja leia üles siis, missugused on võrdsed harilikud murud. Ole tubli!